Bang, abang kapan sih mau ngelamar aku? Ditanyain tuh sama emak sama bapak. Tenang aja. Pokoknya kalau udah urusan abang beres semua, abang datang ke rumah. Tapi bener, Bang. Beneran. Kan kita pacaran udah lama banget, Bang. Tenang aja. Oke? Bapak, bapak sama emak nanyain terus. Bener ya? Iya. Iya. Mal. Kemarin gue liat lu ada bisnis mobil ya? Gua? Iya. Lu kayak gak tau gua aja. Lu baru kenal gua kali. Ya itulah bisnis gua mah, apaan aja. Nggak ada gua mah istilah bisnis kecil-kecilan. Kalau bisnis sekalian sekumpulan yang gede-gede sekalian mobil. Oh gitu ya, Mal ya? Iyalah. Emang rata-rata gitu sih, Mal. Kalau bisnis kita bagus, cewek banyak ngikutin. Ah, lu tahu. Iya. Cewek mana sih yang nggak mau sama gua? Tiap hari kita ganti mobil. Lu tahu kan? Iya, gua percaya Sekarang sama gua lu, bawa Mal. mobil apa, besok gua bawa mobil apa, lu tahu kan? Iya. Gua. Tapi kalau begitu lu bisa bohongin cewek lu, Mal. Ah, urusan itu mah belakangan, dia mana pernah tahu kehidupan gua. Ya jangan sampai ngasih harapan, Mal, sama tuh cewek-cewek. Nanti kalau dia sakit hati lu gimana? Itu mah urusan gampang, itu mah gua yang ngatur. Gua sebagai teman lu, Mal, lu jangan sering-sering nyakitin perasaan cewek. Gua biar begini pun, gua tuh nggak tega kalau nyakitin perempuan. Jangan kayak lu. Gua tahu lu sebagai temen gua, lu nasihatin gua. Gua ngerti, gua paham. Tapi kalau masalah itu mah, ya urusan gua dah, gua yang ngatur. Ya terserah lu aja lah, Mal. Iya, gua kan setia. Ojek, Bang. Tuh, ojek, Mal. Udah lu tarik, buat lu. Ah, buat gua, Mal. Iya. Enggak, saya maunya sama Abang Botak aja. Tuh, lu lihat kan? Perempuan semua naik ojeknya sama gua. Ya. Lu pakai jilbab apa sih, Bang? Lah, lu mau tahu aja, ntar lu jadi belajar. Ayo. Gua duluan ya. Gila tuh si Jamal. Pakai jimat apa? Kenapa sih, Non? Ma lihat akhir-akhir ini murung aja. Makan dulu sana, ntar lu sakit lagi. Aja. Si Nonon. Kenapa si Nonon? Bunuh diri. Ah, lu jangan bercanda. Yang bener lu. Bener, Po. Di sono di kebon. Astagfirullahalazim. Wah, kita lihat, Po. Ayo, kita lihat, yuk. Pak, tunggu. Tali pocongnya belum dibuka. Nah, lu bagaimana sih? Gimana ini? Duh, gimana ini? Ente bagaimana sih? Ini permasalahannya matinya bunuh diri. Aduh, kalau Bang Jamal tahu gimana? Kita bongkar lagi yuk. Takut kenapa-kenapa. Ah, udah capek ah. Ayo. Bang, tunggu Bang. Siapa sih? Gimana ini? Tali pocongnya belum dibuka. Ah, udah tenang aja. Yang penting Gimana orang nggak pada tenang? tahu. Aduh, gimana lu? Lu ngapain ngomongin gua? Bang, bahaya Bang. Bahaya Gawat. apa? Apa? Tali pocongnya si Nonon lupa nggak dibuka. Yalah, Lu sama yang begitu aja pakai percaya, pakai takut segala gitu. Apa lagi pasnya bang? Kagak, nggak ada apa-apa. Tenang aja. Sumpah nih. Tahayul lu kagak percaya? Nggak bakalan, itu mah tahayul lu, pikiran lu aja berdua. Ya, beneran. Kagak. Tali pocong. Mana, Pok? Mau kemana? Udah deh, Pok, naik aja. Ya elah nih motor pakai mati. Elah pakai mati lagi nih motor. Ilah pakai mati lagi, Pok. Ya, ya Allah. Amin ini ya. Biasanya Ginari udah nongol dia. Mana ini dia? Ah, gila. Waduh. Dia ngopi enak banget. Ngomong-ngomong, mana tuh Amin? Gua lagi omongin, biasanya dia Ginari udah dateng, udah sampai. Nah terus ngapa nggak ada ini? Mungkin dia takut kali. Takut? Iya. Takut apaan? Gara-garanya gali kuburan tadi, kuburan si Nonon. Lupa dibuka tali pocongnya. Alah, emang kenapa? Lupa dibuka, emang kenapa? Kalau tali pocongnya nggak dibuka, arwahnya suka gentayangan. Kata siapa? Po. Bukan. Po. Ngomong yang bener. Kenapa sih? Terusin. Po. Pohon. Bukan. Apaan? Po. Bukan. Pohon. Bukan. Pocong. Pocong. Apa sih? Takut orang lari tuh orang. Ya, iya, mending gue ngopi. Iya. Sedap. Buset. Halo? Halo? Bang Jamal. Bang Jamal, Bang Jamal, tolong saya. Begini Pak Ustadz, saya mau minta tolong sama Pak Ustadz. Dalam beberapa hari ini saya selalu didatangi oleh pocongnya si Nonon Pak Ustadz. Emang kenapa? Menurut cerita Amin dan Mu, katanya tali pocongnya lupa dibuka, Ustaz. Oh, kalau begitu besok saya kumpulin warga untuk menggali ulang makamnya Nonon. Terima kasih Pak Ustaz. Pak Ustaz sudah menolong saya. Ya sudah, semoga arwah Nonon diterima di sana. Amin.